Podemos observar en la escritura que el shofar o cuerno de carnero es usado con un propósito especial. Su significado en hebreo nos llevará a entender la importancia de este, su simbología profética y cómo Dios le usó como vínculo entre lo divino y lo terrenal. Brillo, resplandor, algo aceptable, son tan solo algunos de los significados que definen la palabra shofar. Su sonido se asemeja al de un llanto. Es como si Dios se lamentara por el ser humano, quien viaja por la tierra fuera del camino. Éxodo 19, 16 al 19, Joel 2:1 y Joel 2, 12 al 13 son tan solo algunas escrituras que plasman el uso e importancia del shofar.